Menjawab. Bismillahirrahmanirrahim nomor 13. Summa qala maka nuli dawuh sapa Syekh Ali Maksum Jogja Rapiah rahimahullahu muga-muga melasihu ing Syekh sapa Allah ngucape wa madhhab Syafi'i lan utawi madhhab ulama kang bermadhab Syafi'i wa madhhab Syafi'i lan utawi madhhab ulama kang bermadhab Syafi'i iku anna shadaqah satemene sedekah iku anna shadaqah satemene sedekah iku yasilu bisa sampai bisa tumeka bisa sampai opo sawabuha piro-piro ganjarane sedekah ilal mayyiti maring mayit bittifaqin kelawan sepakate para ulama. Jadi ulama-ulama mazhab Syafi'i apa yang dikatakan oleh Syekh Ali Maksum bahwa pahala sedekah itu ya sampai ke mayit kalau kita diniati untuk pahalanya untuk si mayit. Ini bittifaqin ya, artinya kesepakatan para ulama itu bahwa ketika ada seseorang bersedekah kemudian dia niat pahala sedekah itu nanti diserahkan ke mayit, maka pahala itu sampai nanti ke mayit. Wa ammal qira'atu lan anapun utawi bacaan di sini nanti entah itu bacaan Quran, bacaan sholawat, tahlil dan lain-lain kan. Fal mukhtaru maka utawi kaul kang den pilih. Fal mukhtaru maka utawi kaul kang den pilih kama fi syarhil minhaji kaya kang kasebut ing dalem syarah kitab minhaj kama fi syarhil minhaji kaya kang kasebut ing dalem syarah kitab al minhaj iku usulu sawabiha iku tumekane atau sampai piro-piro ganjarane qiraah ilal mayyiti maring mayit. Nah, adapun yang berbentuk bacaan entah itu bacaan Al-Qur'an, bacaan tahlil, sholawat dan lain-lain, ini al-mukhtar menurut kaul yang terpilih sebagaimana yang dijelaskan dalam syarah kitab al-minhaj itu pun sampai nanti pahalanya ke mayit tadi. Fal mukhtar ya berarti ada beberapa kaul yang mengatakan tidak sampai. Tapi fal mukhtar kaul yang paling terpilih itu ya bahwa pahala qiraah itu sampai. Berbeda dengan pahala sedekah. Kalau pahala sedekah bittifaq bahasanya, artinya sepakat para ulama bahwa pahalanya sampai ke mayit. Tapi untuk qiraah apapun itu qiraahnya, nah fal mukhtar berarti ada kaul yang tidak terpilih ya. Lah itu fal mukhtar kama bisa minhaj seperti apa yang diterangkan dalam kitab minhaj itu bahwa pahala bacaan itu adalah sampai ke mayit. Wa yang bagi lan seharusnya lan sekudune seyogjane opo al-jazmu opo mantep opo al-jazmu opo mantap nah, yakin bihi kelawan usul li'annahu krono satemene maquri'a apa yang dibaca maka apapun yang dibaca ya terserah entah baca Quran atau iku doaun iku ndongakaken. Nah, karena bahasa ini ada pakai bahasa al-mukhtar berarti ada kaul yang tidak terpilih kan? Iya. Maka dipertegas lagi ada kata-kata wa yang bagi al-jazmu, maka kita harus mantap, kita harus yakin bahwa pahala baca itu adalah sampai ke mayit. Artinya kita jangan sampai ragu lah. Ya, jangan sampai ragu walaupun memang ada beberapa kaul yang mengatakan bahwa pahala bacaan itu tidak sampai ke mayit.
Jadi wayang bagi al-jadu bihi li'annahu du'a'un ma'. Nah, di sini kita harus mantap, harus yakin bahwa pahala bacaan itu ya sampai ke mayit. Wa madhhabul maliki ya tilan utawi madhhab ulama kang bermadhab maliki iku annahu satemene kelakuan iku annahu satemene kelakuan iku la khilafa ora ana persulayan iku maujud. La khilafa iku ora ana persulayan iku maujud fi wusulis sawabis shadaqati ing dalem tumekane pira-pira ganjarane sedekah ilal mayyiti maring mayit. Nah, madhab Maliki, ulama-ulama yang bermadhab Maliki itu sudah sepakat, tidak ada perselisihan lagi bahwa pahala sedekah kalau diniati untuk mayit maka sampai. Nah, tapi waktu lifa lan den persulayaaken lan den pertentanaken fi jawazil qiraati ing dalem wenange bacaan lil mayyiti maring mayit. Nah, tapi untuk masalah qiraah ini masih ikhtilaf sifatnya. Ada yang mengatakan usul, ada juga yang mengatakan tidak. Untuk ulama-ulama yang bermadzhab Maliki. Nah, tapi fal aslul madhhabi maka utawi asale madhab iku karohatuha iku makruhe qiraah. Nah, tapi asal madhab Maliki mengatakan bahwa itu adalah makruh. Hukumnya makruh. Ketika kita membaca Al-Quran ataupun membaca tasbih, membaca tahlil ataupun apa kemudian diniatin untuk ini menurut madhab Maliki asalnya itu mengatakan makruh. Nah, tapi wadhahabalan memilih atau melakukan wadhahabalan milih atau melakukan sopo al mutaakhiruna piro-piro ulama mutaakhirun dari madhab Maliki ila jawaziha maring wenange qiraah. Nah, tapi ulama-ulama mutaakhirun yang bermadhab Maliki itu memperbolehkan, artinya tidak lagi dikatakan makruh lagi. Menurut ulama-ulama madhab Maliki, ulama-ulama dulu madhab Maliki itu mengatakan makruh. Nah, tapi pada ulama-ulama mutaakhirun, ulama-ulama sekarang yang bermadhab Maliki itu mengatakan boleh dan sampai. Wa huwa utawi jawaz iku alladzi perkara jaro kang berlaku alaihi ing atase alladzi jaro kang berlaku alaihi ing atase alladzi apa al amalu apa nglakoni fayasilu mangkatu Mekah apa sawabuha pira-pira ganjaran qiraah ilal mayyiti maring mayit. Nah, ulama-ulama mutaakhirun di samping itu mengatakan jawab memperbolehkan. Nah, di situ juga mengatakan bahwa ketika ada seseorang yang melakukan bacaan qiraah, membaca Al-Qur'an, tahlil dan lain-lain, kemudian pahalanya diniati untuk dikirim ke mayit, ya fayasilu sawabuha ilal mayit, maka itu pun akan sampai. Untuk ulama-ulama mutakhirin ya, yang bermadzhab Maliki. Wanakola lan nukilku yang mengambil pendapat lah. Wanakola lan mengambil pendapat atau menukil. Sopo Ibnu Farahun, Imam Ibnu Farahun, annahu ing sak temene usul, annahu ing sak temene usul
usul apa tuh makane ganjaran mari mayit atau annahu istatamane al mutaakhirun ila jawajab ila akhirih kena. Iku ar-rajih iku kaul kang unggul. Nah, tapi Imam Farahun menukil yang mengambil pendapat bahwa mengambil pendapatnya ulama-ulama mutaakhirin dari mazhab Maliki bahwa kaul yang rajih itu mengatakan bahwa sampai nanti pahalanya ke mayit. Wa fil majmu' ilaning dalam kitab Al-Majmu' lil Imam Nawawi kadu Imam Nawawi suila dan takoni Sob al-Qadhi ya Qadhi Hakim Abu Thayyib ya rupane Abu Thayyib an khatmil Qur'ani saking ngatamaken Qur'an fil maqabir ing dalam pira-pira kuburan qala mangka dawuh sapa al-Qadhi qala dawuh sapa al-Qadhi as-sawabu utawi ganjaran iku lil qori iku kadhe wong kang maca wa yaqul lan ana apa al mayitu mayit iku kal hadirina iku kaya wong kang pada hadir kabeh iku kal hadirina iku kaya wong kang pada hadir kabeh turja kang den arep yang den harapkan turja kang den arep lahu kadhe mayit apa ar-rahmatu apa rahmat apa ar-rahmatu apa rahmat wal barokah lan barokah wa yustahabbu lan den sunnahaken apa qiraatul Qur'ani maca Al-Qur'an fil maqabir ing dalam pira-pira kuburan lihadzal makna mari ikhlas makna. Jadi dalam kitab Al-Majmu' ya, yang ditulis oleh Imam Nawawi disebutkan begini bahwa Al-Qadhi Abu Thayyib itu pernah ditanya tentang bagaimana menghatamkan Al-Quran di kuburan. Nah kemudian maka Imam Al-Qadhi tadi itu menjawab bahwa orang yang menghatamkan Al-Quran atau orang yang membaca Al-Quran di kuburan itu orang yang membacanya akan mendapatkan pahala. Orang yang membacanya akan mendapatkan pahala. Nah, wa yaqulu al-mayyitu kal hadirina. Nah, sementara untuk mayit sendiri yang ada di dalam kuburan itu diibaratkan orang yang sedang orang sedang menyaksikan, orang yang sedang menyimak, orang sedang hadir begitu. Nah, di mana nanti si mayit itu mengharapkan memperoleh rahmat, memperoleh barokah. Ya, artinya si mayit tadi sebenarnya itu ya, dia itu sama dengan orang yang masih hidup istilahnya. Ya semuanya kita di depan kubur membaca Al-Qur'an. Nah, bagi si pembacanya sendiri itu nanti akan mendapatkan pahala. Nah, untuk si mayit sendiri itu sama dengan orang yang hadir bersama orang-orang yang membaca Al-Qur'an tadi. Yang diharapkan nanti mendapatkan rahmat, mendapatkan kasih sayang dari Allah dan mendapatkan keberkahan dari bacaan Al-Quran sendiri. Ya artinya apa?
Nah, dengan adanya pendapat ini wa yustahabu qiraatul Qur'an fi maqabil hadzal makna. Maka dengan mengambil makna tadi itu sunnah. Sunnah boleh membaca Al-Qur'an di depan kuburan. Jadi dengan mengambil makna tadi itu yustahabbu disunahkan membaca Al-Qur'an di kuburan. Wa aidun lan halemani. Wa aidun lan begitu juga nanti ucap. Wa yustahabbu ya. Wa aidun lan halemani. Wa aidun lan begitu juga wa yustahabbu katul Qur'an. Fa du'a maka utawi maca donga. Aqibal qiraati ing dalem sakwise maca Quran. Akibat ing dalem sakwise ngiring-iringi maca Quran. Iya, bahasa anu niku, bahasa umum ya. Nah, makna murode akibal qiraati ing dalem sakwise maca Quran ya apa? Iku aqrabu iku lipar ilal ijabati maring dan ijabai. Wa du'a lan utawi donga, wa du'a lan hal utawi donga kaken iku yanfa'u iku manfaati opo ad-du'a al mayyit ing mayyit. Nah, begitu juga sebagaimana disunahkan membaca Al-Quran di kuburan itu bahwa doa setelah kita selesai membaca Al-Quran itu lebih dekat untuk diijabahi. Nah, ketika kita selesai membaca Al-Quran kemudian kita berdoa itu lebih dekat untuk lebih dekat untuk dikabulkan oleh Allah. Dan doa tadi itu memberikan manfaat bagi mayat itu sendiri. Waktu nakolan teman-teman nukil atau mengambil pendapat Sopo An-Nawawiyu, Sopo Imam Nawawi. Oh, saya beda. Kalau fil majmu' lil Imam Nawawi, Imam Nawawi Al-Bantani. Kari wanakol An-Nawawi fil Adhkar itu An-Nawawi Ad-Dimishqi. Jadi beda. Berarti laka ale ya, kalau Nawawi Bantani. Fil Adhkari dalam kitab Al-Adhkar. An jama'atin saking jamaah, saking perkumpulan min ashabis Syafi'i saking pira-pira sahabate Imam Syafi'i annahu satemene kelakuan iku yasilu iku bisa sampai bisa tumeka apa sawabul qiraati ganjarane bacaan ilal mayyiti maring mayit kama dhahaba kaya oleh milih ilaihi maring ma kama dhahaba kaya oleh milih ilaihi maring ma sapa Ibnu Hambalin sapa Imam Hambali Imam Ibnu Hambal wa jama'atul lan jamaah kan perkumpulan minal ulama saking ulama intaha bispragat opo dawuh Imam An-Nawawi bilakan an Syekhil Mufti an Syekhi saking Syekh Al-Mufti kang awe fatwa al-madhkuri kang den sebut rupane sapa Syekh Hasanain Muhammad Al-Mahluf rupane. Jadi Imam Nawawi dalam kitab Al-Adhkar itu menukil pendapat
pendapat dari sekelompok atau perkumpulan ashab Syafi'i yang mengatakan bahwa pahala bacaan, entah itu bacaan Al-Quran atau kalimat-kalimat thayyibah yang lainnya, itu dapat sampai pahalanya kepada si mayit. Ini sama seperti pendapat yang dikemukakan oleh Imam Ahmad bin Hanbal dan jamaah dari ulama-ulama yang lainnya. Jadi intinya ya yakin bahwa pahala dari bacaan Al-Quran, bacaan kalimat-kalimat thayyibah yang lainnya, kalau kita hadiahkan untuk keluarga kita yang sudah meninggal, ya pahalanya pasti sampai. Wafil Mizanil Kubro lan ikut tetep ing dalem kitab Mizan Kubro lil Imam Sya'rani kadha Imam Sya'rani. Ngaji kitab Mizan Kubro beli. Kontrol kita. Yang mana tu? Rumah ni baik. Rumah ni baik belum ngaji. Belum lagi. Timbangan besar tadi ya. Antum. Mau tampuran. Hadis tak saya fikir. Hah? Hadis tak fikir. Fikih. Fikir. Iya. Kita Sana ko. Imam Sya'rani kan ini. Anak tolim bin. Lil Imam Sya'rani kata Imam Sya'rani. Wal khilafu lan utawi perselisihan, perbedaan fi wusuli sawabil qiraati ing dalem tumekane ganjarane bacaan lil mayyiti maring mayyit aw adami usulihi atawa ora anane tumekane sawabul qiraah iku masyhurun iku masyhur. Walikul lilan iku tetep kadua saban-saban suwiji min huma saking wusul wa adamihi wajhun utawi anak dasare. Jadi disebut dalam kitab Mizan Kubro karangan Imam Sya'rani bahwa perbedaan ulama yang mengatakan bahwa sampainya pahala bacaan ke mayit dan juga tidak sampainya pahala bacaan ke mayit itu sudah masyhur lah. Ya seperti yang kita tahu sekarang kan, mereka yang mengatakan belum sampai, ada juga yang mengatakan ulama-ulama ini itu sampai lah, itu sudah masyhur. Dan walikulin minhum wajur, dan dari ulama yang mengatakan tidak sampai dia mempunyai dalil, dan bagi kami pun yang mengatakan bahwa pahala itu akan sampai ke mayit, ya dalil sama, ada dalil juga. Jadi sebenarnya sih ya sudahlah, tidak usah dipertentangkan, sudah tidak usah diperdebatkan. Bagi mereka yang menjalankan ya silakan, toh mereka juga punya dalil. Kalaupun mereka tidak mau, ya silakan. Mereka juga punya dalil, punya guru mungkin. Benar, kan pers ya. Iya. Langsung pengen mau kan. Saya jam mungkin belum ngerti. Saya tidak ada guru. Akhirnya udah subidi ya khotbah. Bu, yung gedugit mana? Wa madhabu ahli sunnah, lan utawi madhabi ahli sunnah iku anna lil insani iku tetep kaduwe iku sak temene iku tetep kaduwe apa oleh manusia atau sak temene iku tetep kaduwe manusia atau kebolehan bagi manusia lah ngono lah. Apa ya ja'ala nyentang dadekaken sapa al-insan sawaba amalihi ing ganjarane amale al-insan li ghairihi kanggo liyane al-insan wa bihi lan kelawan
Wa bihi lan kelawan bihi ini. Kemana tuh? Ayat jangan ada. Hah? Ayat ja'ala Sawab. kena. Wa bihi lan kelawan lil insan ya kena barat. Wa bihi lan kelawan ya terselah. Al insan ayat ja'ala sawabaha. Bagi dawa ya. Iya. Qala dawuh sapa Ahmad bin Hanbal, Imam Ahmad bin Hanbal. Jadi menurut mazhab Ahlus Sunnah bahwa kebolehan atau boleh bagi manusia menjadikan pahalanya itu untuk pahala amalnya untuk orang lain. Jadi begini, seumpamanya contoh kita baca Al-Quran, kemudian saya niat pahalanya itu untuk sahabat saya Ustaz Fatoni, itu mazhab Ahlus Sunnah boleh. Ayat ja'ala sawaba amalai li ghairihi, Untuk orang lain. untuk orang lain. Ya. Itu boleh. Ya berarti untuk mayit juga kan Orang lain boleh. contoh lah. Contohnya seperti begini. Kita naik haji, kemudian kita membadali orang yang di rumah untuk aman. Itu kan Boleh. iya boleh. Pahalanya juga nanti Sama. yang dihajikan itu sama. Iya. Artinya sama, membaca Al-Quran juga. Jadi ya bukan hanya membaca Al-Quran, ya, amal-amal apapun yang kita kerjakan, kemudian kita niati untuk pahalanya untuk orang lain, itu boleh. Artinya bukan hanya untuk sifat, untuk orang hidup pun Bisa. bisa. Iya. Intaha al-mizanu akhirul kitabi janais. Ya lebih jelasnya dalam ini kita bisa kubrok lah, jelas nih. Yang udah sekian berarti kita tadi. Sedikit pemasyak yang Iya. Si cilik gak mana si hamba. Iya. Ziyadatun ay hadhihi ziyadatun minal fakiri saking Ahmad Subki, minal fakiri saking Kiai Haji Ahmad Subki Masyhudi, dari kari Asyekh. Nanti rujuknya itu ke Dari Mbah Ali Maksum Kerapyak Jogja. Tapi kalau Al Fakir nanti rujuknya itu ke Kiai Haji Ahmad Subki Masyhudi. Qala dawuh sapa Muhammad bin Ahmad Al-Marwazi, sami'tu krungu sapa ingsun Ahmad bin Hanbal ing Ahmad bin Hanbal yaqulu hale dawuh sapa Ahmad bin Hanbal, idza dakhaltum nalikane manjing sapa sira kabeh, kan lebih pantas ya, masa di mana nih masuk. Idza dakhaltum nalikane liwat sapa sira kabeh, semoga mana nih kita orang kudu sesuai karo apa? Di mana murad karo apa? Al maqabir ing pira-pira kuburan. Ketika di mana idza dakhaltum nalikane manjing sapa sira al Berarti banyak kuburan. mana ya? Nah, lagi ya mana nih kita orang sesuai karo kitab, enggak sesuai karo mana lafaz ya, sama mana mulutnya tepat ya orang apa. Idza dakhaltum nalikane liwat sapa sira kabeh semua al maqabir ing pira-pira kuburan. Faqra'u maka pada maca sapa sira kabeh bi Fatihatil kitab kelawan surat Al-Fatihah. Al-Ikhlas lan surat Al-Ikhlas qul huwallahu ahad. Wal mu'awwidhataini lan surat mu'awwidhataini. Ya falak binas. Iya. Waj'alu lan dadiakna sapa sira kabeh sawaba dzalika ing ganjarane mengkono-mengkono pun Fatihatul Kitab wal Ikhlas wal Mu'awwidhatain li ahli al-maqabir maring ahli kuburan. Fa inna mongko sak temene sawabu dzalik iku yasilu iku bisa sampai yasilu iku bisa sampai apa sawabu dzalik ilahi maring ahli al-maqabir.
Jadi ketika kita lewat di kuburan, menurut Imam Ibnu Hanbal maka bacalah Al-Fatihah, surat Al-Ikhlas, terus Falaq bin Nas, dan jadikan ganjaran bacaan tadi untuk ahli kubur. Fa innahu yasilu ilaihim, maka itu nanti akan sampai. Fal ikhtiyaru mangka utawi ikhtiar ada si mana yang mau ada juga yang mengenai begini. Fal ikhtiyaru maka utawi kaul yang den pilih iku ayakula iku nyentang ucap sapa al-qori wong kang maca mau Fatihah Ikhlas lan muawwidzatain mau ba'da faraghi ing dalem sawise peragate al-qori Allahumma ausil sawaba ma qara'tu ila fulanin. Allahumma ing doma Allahumma ausil sawaba ma qara'tu ila fulanin. Allahumma do Allah ausil muga-muga nakaaken sapa panjenengan sawaba ma ing ganjarane bacaan. Sawaba ma ing ganjarane perkara anak-anak dapat Quran. Qara'tu kang maca sapa ingsun ing ma ila fulanin maring fulan. Jadi ada usaha, ada ikhtiar bahwa ketika kita sudah selesai membaca surat Fatihah, Al-Ikhlas dan Falaq bin Nas tadi, maka kita harus berdoa Allahumma ausil sawaba ma qara'tuhu ila. Kalau untuk dikhususkan siapa? Kalau untuk ila ahli kubur ya berarti kamu kabeh ahli kubur. Jadi ada ikhtiar begitulah. Wa fi majmu'is salasir rasaila lan iku tetep ing dalem kitab Majmu' Salasir Rasail. Wa fi majmu'i salasir rasaila lan iku tetep ing dalem kitab Majmu' Salasir Rasail lil 'allamati kadhe wong kang banget alime Muhammad Al-Arabi anna qira'atul Qur'an utawi dawu anna qira'atul Qur'ani satemene bacaan Al-Qur'an alal amwati ing atase pira-pira wong kang wis mati iku jaizatun iku boleh yasilu kang tumeka apa sawabuha ganjarane qiraatul Qur'an. Apa sawabuha ganjarane qiraatul Qur'an lahum maring al-amwat. Anda jumhuri fuqaha islami ing dalem mungguhe akeh-akehe pira-pira wong ahli fikih Islam. Wong ahli fikih. Ahli sunnati yo rupane ahli sunnah wal jamaah. NU bae. Wai kana jalan senajan anak. Apa qiraatul Qur'an iku bi ujrotin iku kelawan nganggo upah. Al tahqiqi ing atase kaul kang hak atau hal tahqiq ing atase sanyatane. Ya ning enu kan anu. Ustaz, anu gak cekeke, anu nek bahkan ada kan kontrak. Ya kontrak sekian juta, sekian anu maka juta per hari. Ya apa kok. Sah. Boleh. Boleh. Kalau di kuburan seminggu sejuta, rong jaman. Iya. Berarti emang ada dalilnya ya mau Ya.
Yang Bu yakin? Yang nanti ya? Karena dasar. Dasar. Boleh besar badan. Ya terus. Wa an Abi Hurairah lan saking Abi Hurairah. Oh, anu ini pas terjemahannya nih. Sini makanya Google ku akan aco nih. Iya. Pemahaman semua. Wa an Abi Hurairah lan saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala dawu sapa Abi Hurairah qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man utawi sing sapa wong iku dakhala liwat sapa man. Al maqabira ing pira-pira kuburan. Al maqabira ing pira-pira kuburan. Summa qara'a maka nuli maca sapa man Fatihatul Kitab ing surat Al-Fatihah. Wa qul huwallahu ahad lan qul huwallahu ahad. Wa alhaqumut takasur lan alhaqumut takasur. Summa qala maka nuli ngucap sapa man inni satamana ingsun iku ja'altu ndadekaken sapa ingsun sawaba ma ing ganjarane barang korok tukang mata sapa ingsun min kalamika saking dawuhe panjenengan min kalamika ku ya isine mau Fatihah wallahu ta'ala mutakasir li ahli maqabiri kanggo ahli piro-piro ahli kubur minal mu'minina saking piro-piro mukmin lanang minal mu'minina saking piro-piro mukmin lanang wal mu'minati lan piro-piro mukmin wadon kanu maka apa ahlul maqabir iku syufa'u iku olih pitulung kabeh lahu krono arae man sing koro amal ay man sing dakhala maqabir suma koro amal lahu krono man dakhala maqabir suma koro ilallahi saking Allah Ta'ala intaha wis rampung apa mawiya an Abi Hurairah fi syarh as-sudur ing dalam kitab syarh as-sudur. Nah, itu ya jadi ana hadis ya. Baca Fatihah, qul huwallahu ahad, Allahu ta'ala, kemudian dia berdoa, inni ja'altu sawa wa qaratu min kalamika dan maqabir minal mu'minina wal mu'minat. Maka akan syafaat ini, maka nanti si mayit itu akan mendapatkan pertolongan. Karena bacaan-bacaan itu tadi artinya yang menerima manfaat kan. Berarti apa pahalanya sampai. Wallahu ta'ala Allah iku a'lam iku liwuru. Summa qala maka dia mengucap sapa Syekh Ali Maksum. Sapa Syekh Ali Maksum nafa'ana muga-muga paring manfaat na ing kita. Sapa Allah Gusti Allah bi ulumihi kelawan pira-pira ilmu nasyah. Al misal utawi contoh asani kang nomor loro. Jadi misalul awal menjelaskan tentang bahwa sampai tidaknya pahala bacaan ke mayit atau pahala sedekah ke mayit. Nah, sudah diulas bahwa itu nanti akan sampai dan bisa memberikan kemanfaatan bagi si mayit itu sendiri. Nah, untuk persoalan yang kedua, al misalu utawi contoh asani kang nomor loro iku hal li sholatil jumu'ati utawi iku dawuh hal li sholatil jumu'ati apakah iku tetap kadya sembahyang Jumat sunnatun utawi sholat sunnah qobliyatun kang bangsa qobliyah atau sunnah qobliyah Jum'ah aula atau orang. Nah, ini kan pada bab ini. Artinya apa? Menjadi perdebatan juga, menjadi pertentangan juga antara kelompok yang mengatakan bahwa tidak ada sholat qobliyah Jum'ah. Tapi bagi kita itu ada yang mengatakan bahwa sholat qobliyah Jum'ah itu ada.
Ya kan ada yang mengatakan bahwa qobliyah Jumat itu tidak ada, bahkan bid'ah katanya. Nah, maka di sini jelaskan pada permasalahan yang kedua itu apakah sholat sunnah qobliyah Jumat itu ada atau tidak? Wa hadza lan utawi iki misalus sani aidon halimali ay kama misalul awal. Aidon halimali ay kama misalul awal. Iku minal masail iku saking pira-pira masalah al far'iyati kang bangsa furu, al istihadiyati kang bangsa istihadiyah ku hati-hati, allati la yambagi kang ora seharusnya, allati la yambagi kang ora sekudune, kang ora seyogjane apa tabadulul ingkari, apa tabadulul ingkari, apa terjadine pertengkaran, percecokan. Opo tabadulul ingkari, mana asli sih makanya? Opo tabadulul ingkari, opo gunta-gantine ingkar. Ya kalau kita terjemahkan ke dalam bahasa Indonesia, terjadinya ya pertengkaran, perselisihan. Fiha ing dalam masail furu'iyah. Nah, pada permasalahan yang kedua ini sama sebenarnya. Seperti pada contoh yang awal tadi. Artinya sama itu kan masalah kuliah juga, sholat sunnah qobliyah Jumat itu. Makanya ya lah yang kita betul ingkar, maka tidak usah dipertentangkan. Silakan yang mengerjakan silakan, kita pun ya yang tidak bisa. Saja rewel maksudnya ada mengatakan bid'ah, ada mengatakan. Sebab kan hadis kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalatin nar ila akhirih. Nyon lafaz kullun itu kan ana sing makna kullun bi makna am, ana sing kullun bi makna khos. Ya kita duelah anak bukune. Yang pas tuntas masalah tentang hadis mengkonon. Dan yang artinya banyak ulama-ulama yang mengatakan bahwa tidak semua bid'ah itu sesat. Bahkan Imam Syafi'i kan membagi bid'ah itu sama dengan hukum Islam. Berapa kan? Hukum Islam berlima ya? Wajib, haram, sunnah, makruh, mubah kan? 5. Iya. Itu Imam Syafi'i itu mengatakan bahwa bid'ah itu ada sama seperti hukum Islam. Coba menolak ya? No. Harga mati berarti. Harga mati. Orang Amma Syafi'iyah tulan anak utawi ulama kang bermadhab Syafi'i. Iku faqulu mangka iku pada ngucap sapa Asy-Syafi'iyah. Naam, ya. Lil Jumu'ati kadu iku tetep kadu Jumat. Sunnatun qobliyah utawi salah sunnah qobliyah. Kal zuhri kaya salat zuhur. Li hadisin krana ana hadis fiha ing dalam qobliyah Jumat. Jadi menurut ulama Syafi'i yang mengatakan bahwa iya ada salat Jumat qobliyah itu sama seperti salat zuhur ada qobliyah zuhur, ada ba'diyah zuhur. Dia hadisin fiha, bahkan ada hadisnya yang mengatakan bahwa salat sunnah qobliyah itu. Ziyadatun ay hadhihi ziyadatun minal fakir saking Kiai Haji Ahmad Subki Masyhudi. Wali khobari muslimin lan iku tetep kaduwe khobar Imam Muslim. Idza shalla ahadukum al-jum'ata al-jumu'ata utawi dawu idza shalla ahadukum al-jumu'ata. Idza shalla nalikane salat sapa ahadukum salah sawijine sira kabeh al-jumu'ata ing salat Jumat. Fal yusolli mangka apa bahasanya? Fal yusolli mangka becik salata sapa. Fal yusolli mangka
kudu salat sunnah sapa ahad. Fal yusolli maka becik salat sunnah sapa ahad qoblaha ing dalem sadurunge Jumat. Malah dikain arba'an kelawan 4 rakaat. Wa ba'daha lan ing dalem sawise Jumat arba'an kelawan loro badi poyoki bid'ah. Kemana sampai Papat. padahal dijelaskan hadisnya, Imam Muslim yang meriwayatkan. Sama seperti salat duhur kan, salat duhur qobliyah 4 rakaat, ba'diyah 4 rakaat. Jumat juga sama, qobliyah 4 rakaat, ba'diyah 4 rakaat. Wali khabar Tirmidzi la ikut tetap kaduwe khabar Imam At-Tirmidzi An-Nabna Mas'udin utawi dawu An-Nabna Mas'udin saat temennya Ibnu Mas'ud iku kana ana sapa Ibnu Mas'ud iku sholli salat sapa Ibnu Mas'ud qoblal Jumu'ati ing dalem sakwise salat Jumat arba'an kelawan 4 rakaat qoblal Jumu'ati ing dalem sadurunge ya salat Jumat arba'an kelawan 4 rakaat wa ba'da lan ing dalem sawise Jumat arba'an kelawan 4 rakaat. Imam Ibnu Mas'ud salat qoblal Jumat 4 rakaat ba'da Jumat 4 rakaat. Wa dhahiru lan utawi dhahire atau jelase lah iku annahu temene ya anak iku saat temene fi'il Ibnu Mas'ud apa sing dilakukan Ibnu Mas'ud bahwa Imam Ibnu Mas'ud itu sholat qobliyah Jumat 4 rakaat ba'diyahnya 4 rakaat iku bitaufiqin kelawan pitulung minan Nabi saking Nabi Muhammad SAW. Artinya Imam Ibnu Mas'ud menjalankan qobliyah 4 rakaat, ba'diyah Jumat 4 rakaat. Itu memang anjuran dari Rasulullah. Bitaufiqin minan Nabi. Intaha wis rampung apa dawuh sapa Kak? Iya. Khobar tah. Iya. Bajuri dalam kitab Al-Bajuri Sarah Ibnu Qasim ka sarah takrib sing pinggirnya disari maning nabi tengah disari maning Al-Bajuri arane Ini nama dawa yo. iya Sarfatul Qorib 2 jilid lah Waktu itu gue skandal ya. Disarahin maning. Iya. Yang jilid. kitab Al-Bajuri. Ya, ya. Terus teman ayat itu. Terus terus. Apa juga? Ya wis. Wallahu a'lam bishawab. Next one,